Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ntawm no yog ib lub chaw loj na. Zaum no peb tuaj txog rau ntawm ntug kev no yom, pom ib lub pob zeb yam ntxwv khwv tus vaub kib ntsia mus rau sab roob sab tim no lawm. Kuv thiaj li muab yees los yog muab thaij rau peb saib rau hauv no. Thaj tsam ntawm no roob hav puag vim zoo nkauj kawg nkaus li. Ntawm no yog tus yam ntxwv pob zeb vaub kib na, lub taub hau ntawm qhov no, nws tsa ntsia tim lub tsua kuv thaij dhau los ntawd. Lub tsua tim no na, tsis tau pom xyoob ntoo nti nti kuj twv tsis tau tias yog yam ntxwv dab tsi, tab sis lub taub hau yam ntxwv pob zeb vaub kib no ntsia lawm tid lawm. Zaum no kuv txog thaum nram hav no kuj pom ib lub yam ntxwv taub hau vaub kib khwv lub sab pem no, nyob ntawm no ntsia rau sab tsua tim no dua thiab. Ntawm no muaj ob lub yam ntxwv pob zeb vaub kib ntsia mus rau tim lub tsua tim no lawm. Kuv thiaj muab thaij rau hauv no peb saib tso tseg rau hauv no na. Lub tsua tim no zoo li no thiab xwb yom, nws kuj yog yam ntxwv uas txawv tus, muaj ntsis khwv tus qaib ntxhw, qaib ntxhw Mes Kas os. Ob tug vaub kib, ob lub pob zeb no, nram no yog ib lub, pem no yog ib lub no, lub paj tab kuv thaij dhau los yog lub pem ub pem. Ob lub yam ntxwv vaub kib pob zeb no ntsia rau sab tim no lawm. Roob hav ib ncig ntawm no kuj puag zoo kawg, ntxim ntawm no yuav muaj ib lub chaw tseem ceeb na, cia seb peb nrhiav puas pom. Puag nqaim nqaim thiab xwb yom, peb mus nrhiav thiab mus caum ntes lub chaw na, nej nrog peb mus na. Ze no kiag peb los txog lawm no, los ze ze ntawm lub pob zeb vaub kib ntawm no, ntawm no yog lub pob tsaig na, saum no yog lub taub ntswg, pem no yog lub phaj na, pem no yog lub phaj lub khauj khaum, phaj lub khauj khaum na. Sab tom no nws yog sab tes na, nws yog sab tes, nws yog sab tes puag tom no. No yog lub khauj khaum vaub kib na. Ntsia toj pais rau tim lub tsua pog tab kuv hais ntawd lawm. Lub nram no los kuj ntsia tuaj mus thiab na, ib nkawm niam txiv vaub kib pob zeb na. Tus pem no yog tus txiv, tus nrad yog tus niam na. Zaum no peb los nrhiav laib lub chaw ntawm qaum tsag kev es qaum ib cheeb tsam ntawm uas ob tug vaub kib pob zeb pog tab kuv hais ntawd na. Pem no yog roob pog roob yawg, ces laug los pem no tus sawv av nkhaus pem no los rau ntawm qhov hlawv teb tag no, ces los rau ntawm kuv ntawm no rau nram no lawm na. Ces nram no yog lub loom tiaj na, lub loom tiaj, lub loom tiaj los yog lub hnab ntawm xub ntiag yom. Ces tuam mus rau tim qhov no lawm na, ncaj ncaj lub tsev no rau tid lawm, ncaj ncaj lub tsev no rau tid lawm na. Roob hav puag thiab vim zoo kawg na. Ntawm no kuj yog ib tug nees, ib tug nees na, los mus rau pem no kiag xwb. Dhau pem ces yog pem lub roob xa los yog lub roob txhawb yom. Ntawm no yog tim ntej, los no ces yog rau sab xis na. Ntawm no yog ib tug yam ntxwv ib lub roob kaus mom no. No yog ib tug nees yom. Los pem no kuj muaj cwj mem thiab yom, muaj cwj mem, muaj thwj thiab na, li qhov peb pom no. Lub chaw no tso ces thaj tsam li 10 xyoo xwb pom lawm na, tshwm lawm na, pom lawm, sawv lawm, zoo yam dab tsi zoo ces pib zoo lawm na. Puag ze ze xwb, puag tsis deb na. Tuam ncaj qha rau tim lub roob av tiaj tiaj tim no na. Muab thaij rau peb tau saib ua kev kawm. Tom no yog sab laug los mus los yog lawv hu tias zaj ntsuab los mus rau pem lub roob xa los na, xa pog pem lub sab pem los mas los rau ntawm lub ntawm cov tsawb ces mas los ntawd los rau ntawm qhov teb do do ntawd. Ces sab no yog sab C, yog sab tsov dawb na. Puag los mus tim no los rau sab tim no lawm yom. Puag tim no los rau ntawm no lawm na. Puag vim li no, puag ze ze xwb tsis tshua deb na lub chaw no. Muab thaij rau peb saib ua ke kawm. Tim no yog yam ntxwv roob nees na, lub tim no yog yam ntxwv roob nees los mus rau tim ntej dua dhau los. Tim no yog tim ntej, tim ntej tuam mus rau qhov no na, tuam mus rau qhov no. Ntawm no yog ib tug nom tswv yog lub txhab nyiaj, yog tus pab, ntawm no yog ib tug nees na. Lub chaw no kuv yuav tsis piav ntau vim ua tsam tus tswv tseem yuav tseg siv, tus tswv tseem yuav siv no ces kuv yuav tsis piav ntau, kuv piav me ntsis li no rau peb tau saib xwb na. Lawv tseem nyob tom no ib cheeb tsam no los rau ntawm xub ntiag na, ntawm qhov chaw kuv sawv dav fo zoo nkauj li no na, puag zoo nkauj li no, roob hav koos zoo nkauj na. Muaj ib txheej qis tim no na, puag los mus ces mam yog lub roob taw. Nyob zoo yom, nyob zoo, hnub no kuv tuaj txog rau lawv lub zos Pham Khuaj yom, lawv lub zos Pham Khuaj na. Tej roob hav puag zoo vim zoo zoo na, tsuas yog lawv tsis txawj siv xwb yom. Puag los sab tim no na, ces los txuas kiag rau lub loj loj ntawm no, lub dub dub loj tid, rau tim ntej lawm na, rau tim ntej lawm. Sab tom no ces yog sab xis na, sab dhau los yog sab laug. Los rau tim no, tim no kuj muaj ib lub roob nthuav ncauj thiab. Los rov qab rau pem no na, lub chaw yog roob av sau chaw na, roob av sau chaw, roob av sau chaw. Tim los puag rau tom no na, txheej qis yog txheej ntsuab ntsuab ntawm no, txheej deb yog txheej dub dub tid na. Pem yog lub roob nthuav ncauj nthuav lus na. Mus rau tim ntej, tim ntej puag tsis dav na, puag nqaim, puag deb na. Los rau sab tim no na, yog sab laug, txheej ntsuab ntsuab no yog txheej ze, txheej deb, dub tid yog txheej deb na. Los mus rau pem lub chaw lawm na, kuv nyob nram hav rov qab thaij dua na. Thaij dua puag txheej ze thiab txheej deb muaj peb txheej lawm na. Muaj peb txheej lawm, tuam ncaj ncaj ntawm no, ntim tsob ntoo no lawm, tab sis muaj ib lub chaw, ib lub roob sawv zoo nkauj puag tid os, tab sis tsob ntoo ntawd nti lawm. Muaj peb txheej lawm na, ib txheej yog txheej ntawm lawv ua tsev no, txheej thib ob yog txheej ntsuab ntsuab, txheej thib peb yog txheej dub tid. Lub zej lub zos no nyob na, nyob ces luag yuav tuaj nrog yus nrhiav kev lag kev luam, nrog yus tham lag tham luam na, ces yus yuav nyob ntev mus yus yuav muaj lag muaj luam, tau lag tau luam na, lub zej lub zos zoo li lawv lub no na na. Hnub no peb los txog ntawm lub zos no na, roob hav puag zoo kawg no yog tim ntej, lub chaw nyob nram hav sab laug ntawd hauv lawm na. Tim ntej yog tim no, tom no yog sab xis puag los mus cov roob tiag pwg na, li cov laus hais yom, cov roob tiag pwg rau tim ntej. Lub chaw no roob tiag pwg nyob ze ze, lub chaw no ze ze xwb na. Puag los mus rau tim ntej yom, sab no yog sab laug zaj ntsuab na, puag ze lub chaw. Ntawm no yog ib lub chaw tshiab thiab yom. Qhov no los kuj tuam laib thiab, qhov tom no los kuj tuam laib, tab sis yam ntxwv roob nom nqa cwj mem na, tom no na. Muaj roob zoo zoo li no, muaj ib lub ze ze kiag ntawm no yog roob ntoo, yog txawj siv txawj tig, yuav tshwm tau heev neeg los yog yuav tshwm tau neeg zoo na, yuav tshwm tej tub tej ntxhais txawj ntaub txawj ntawv mus ua tau nom tau tswv na. Hais raws li kev kawm os, nyob ze ze ntawm ntug kev kiag xwb na. Mus tau ob peb hnub no rov qab los txog rau hauv lub nroog Naj Yab yom, ntawm no kuj yog ntawm nroog Naj Yab thiab na. Yuav los noj mov ntawm lub tab laj lub khw ntawm qaum kev no yom. Ces pom roob hav muab thaij rau peb saib na, tos lawv lub zej lub zos no vam meej, muaj lag muaj luam, muaj tub lag tub luam tuaj cuag yus ntawm chaw los tej roob tej hav yeej puag zoo, dej zoo na, huab cua zoo na. Thiaj li muab thaij tso tseg hauv no rau peb sawv daws tau sib cog saib sib cog kawm xwb yom. Kuj muaj roob zoo ntau hom roob na, muaj roob ntoo, roob kub, roob av, roob nees, roob cwj mem na. Tos lawv lub teb lub chaw no lawv nyob es muaj tub lag tub luam tuaj nrog yus nrhiav lag nrhiav luam, tuaj ntaus kev lag luam nrog yus los lub teb chaws no yeej zoo na. Tej roob tej hav tej huab cua los yeej zoo. Es peb los noj su ntawm kev no, ntawm ntug kev ces kuv muab thaij tso tseg rau peb saib xwb. Chim no peb los txog hauv lawv lub khw peb yuav los noj mov na yom. Lawv kuj muaj dej muaj cawv, muaj cawv muag li no, cawv tsau tshuaj na los yog hais tias tshuaj tsau cawv mas thiaj yog lub npe na, tshuaj tsau cawv yom. Muaj cov cawv zoo li no na, lawv muag kim kawg, ib khob 1000 npaj na. Cov cawv lawv tsau no na. Ua li hais peb ntsia no mas nyob ntawm tus nyiam haus tus tsis nyiam haus nws kuj muaj tsau ntau yam. Ces neeg nyiam haus na, cov los pav los yog tub lag tub luam, lawv tuaj ua lag ua luam ces lawv nyiam los noj mov ntawm no ces lawv haus haus los cas lawv nyiam nyiam haus ces lawv thiaj tsau na. Lawv thiaj tsau li no tau muag, tsau li no muag, muag pees khob xwb na, twb tsis muag pees fwj thiab os. Haus ces lawv tso ib khob ib khob rau yus haus xwb. Ces nyob ntawm cov nqi na, cov nqi 1 xees los muaj, 1 xees 5 los muaj, 50 phav xwb los muaj, 1000 npaj los muaj na. Siab tshaj ces 1000 npaj, qis tshaj ces 50 phav na. Nyob ntawm lub khw no na, cov cawv no kuj yog tib co lawv tsau tau liab ploog no xwb. Ces peb los noj su ntawm no na, noj su ntawm no ces muab thaij rau peb tau saib yom. Chim no peb los tsev lawm kuj pom ib lub yam ntxwv roob zoo nkauj thiaj muab thaij rau peb saib li no. Ntawm no kuj yog ib lub tshiab thiab na, muaj sij hawm tseem yuav tuaj nrhiav. Lub tom no los kuj yog ib lub zoo nkauj ob peb txheej roob thiab na. Coj peb los sib ntsib li no xwb.